Mɛ ce lɛ́ɛ mi, azɔn nyanya ɖé jɛ gbɛ ɔ́ bǐ jí. Azɔn baɖabaɖa wɛ, é nylá hú sida. Coronavirus ɔ́, ényí é jɛ mɛɖé wú ɔ́, tlóló awɔntín tɔn nɔ sú, bɔ é nɔ bɛ́ lǐnkpɔ́n ma gbokɔ. Kɔkanmɛ tɔn nɔ híhí bó nɔ sú, bɔ é nɔ bɛ́ kpɛ́n. Kpɛ́n gbɔxí e è ma nɔ mɔ tunwun ǎ é wɛ nɔ bɛ́. É ɖo mɔ̌, wǔtu towe ná hun zo tɛgbɛ. Mi kán flansia, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Azɔn gěgé ɖe bɔ dotóo ba dǒ ná bó tunwun, bɔ mǐ nɔ dó abǎhwɛ tɔn. Élɔ́ ɖó abǎhwɛ ǎ. È ma lɔn ó wɛ Mawu ma lɔn ó. É jɛ mɛ jí ɔ́, è nǎ gbɔ é vɛ́ wǔ. Mɛ gěgé nɔ ɖɔ jí lé é kún nɔ jɛ mɛwi jí ó, bléwún ɖokpó é ó jɛ. Nukɔn nukɔntɔn mɛ a mɔ ɖo fí ɔ́, mɛ e gosín to mǐtɔn taligbé fí lɛ́ɛ, é jí wɛ é gosín bó wá. Papa Houphouët tomɛnu wá fí bó jɛ. Ani gló mɛwi tɔn? Hǔn é nɔ jɛ mɛwi jí fɛɛ. Ná ɖɔ nú mi ɖɔ é kún nyí ɖɔ hwesivɔ́ nɔ hun ɖo mǐ gɔ́n, takín kpɛkpɛ mǐ nɔ ɖu, soɖabi kpɛ mǐ nɔ nu nɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ è nǎ gló azɔn ó, mɛ ɖokpó ma ɖɔ mɔ̌ nú mi ó. Ényí é ka ɖ'é wú káká bó ná wá bɛ́ hǔn, alɔ zɔnlin e è nǎ zɔn lɛ́ɛ ɖe. Ná tínmɛ nú mi ɖɔ yovó anyǔwěwénɔ lɛ́ɛ gɔ́n din ɔ́, é gba kpé to yětɔn mɛ tawun. Ɖó nǔtɛ́ wú? Hwenu nukɔntɔn lɛ́ɛ tɔ́n bɔ è mɔ, bó dó sɛ́n ɖɔ mǐ ma wa lě, mǐ ma wa lě ɔ́, gěgé yětɔn gba sɛ́n. È ka gba ɔ́, lě nɔ cí ɔ́ jɛ́n nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ 80 jí, 100 jí, è nɔ mlɔ́ ayǐ, kokló bɛ́ gɔ ɖɔhun. Mawu ní ma lɔn bó ɖe jɛ to mǐtɔn mɛ ó. Ná byɔ́ mi ɖɔ ényí è wá ɖo yiyi wɛ, bɔ xwé ɖé gbe, zozo ɖo mɛɖé jí, lǐnkpɔ́n ɖo jǐ tɔn, kpɛ́n gbɔxí ma mɔ tunwun jɛ jǐ tɔn hǔn, è nǐ ba nǔ xwɛ́n bó sɔ́ blá dó awɔntín tɔn lě, bó sɔ́ ɛ ɖó xɔ mɛ. Ní ma sɔ́ zɛn hɛn ó, bó nɔ fínɛ́, bó ná ylɔ́ dotóo lɛ́ɛ ní wá kpɔ́n, bó sɔ́ nǔ e è nǎ wa ná lɛ́ɛ ɖe. Ná byɔ́ mi kpowun ɖɔ ninɔmɛ kléwún kléwún ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ mǐ ɖó ná ɖó. Ayǐ ɖěbǔ hɔ́n bɔ ɖǒ alɔ nǔ kpó we go hǔn, ba kɔtɔ towe bó xo, bó dó alɔ mɛ hǔn sin klɔ́ alɔ ná. Un ɖó aɖǐ ǎ, un ɖó yovó ɖé ǎ, yovó ɖé gbɔ azɔn e ɖɔ ɖe ǎ, kɔtɔ klɔ́ alɔ bɔ é fó. Pharmacie nɔ sa nǔɖé bɔ mǐ nɔ hú dó alɔ, bɔ alcool kpɛɖé ɖ'é mɛ bɔ è nɔ sá bléblé. É nyɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́, é wɛ ka nyí tají ɔ́ ǎ. Tají ɔ́ è nǐ nɔ klɔ́ alɔ. Mɛɖé ma ka sɔ́ tántán gbɔn kpékpé ó. È ma ɖó alɔ awɔntín nu bó fin mi sin gbɔn ká mɛ go mɛ wɛ vɛ́. É ná fin mi sin jɛ hǔn, ba wěma towe, ó sɔ́ ɖó awɔntín nu, ó fin d'é mɛ, ó blá, ó sɔ́ nyi dó nu mɛ. Kpɛ́n hɛn we jɛ́n wɛ hǔn, sɔ́ alɔ dó awǎdá mɛ lě, bó kpɛ́n hwi ɖokpónɔ, bó ma gba kpé to mɛ ó. Ó ka ná ɖo yiyi bó ní kɔkanmɛ towe jɛ hǐhí jí alɔkpa ɖé bó ní ó mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ é dó xɛsi dó we hǔn, ba nǔ élɔ́ sɔ́ ɖó awɔnnu fí, bó ma ɖɔ xó bó ní é tɔ́n sín vɛ̌gó towe mɛ bó jɛ mɛ ɖě lɛ́ɛ jí ó. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, alɔ ná mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, dɛ̌dɛ̌ wɛ. Sikí nú mɛ ɔ́, yɛ̌yinú wɛ, amɔ̌ mǐ ka hɛn jɛ ma gbɔ ná azǎn 15 bá kpɔ́n fí e ná yi nɔ ɔ́. Ná byɔ́ mi ɖɔ ényí é wá cí mɔ̌ hǔn, é wá cí gbɔn ɖěbǔ hǔn, è ma hwlɛ́n dó sɔ́ mɛɖé dotóoxwé ó, è mlɔ́ xɔ ɔ́ mɛ xwíí, bó ná ylɔ́ dotóo ná wá kpɔ́n we. Ɖó mɛ ɖokpó ɖo kéze ɖokpó mɛ bó nyí azɔ̌watɔ́ dóó ɔ́, a mɔ gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n, 10, 30 mɔ̌ có zǎn kú. Ényí a ɖǒ bó sɔ́ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó tɔn ka yi mɔ gbɛtɔ́ 10 10 d'é jí ɔ́, mi kpɔ́n lě e é gba kún gbɔn ɔ́. Bɔ mǐ wá kpɔ́n mɛ e dó jɔmɛhún wá Benɛ́ɛ fí lɛ́ɛ wɛ nɔ hɛn wá sín dɔ̌n. Mǐ sú ali énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ Kútɔ́nu fí jɛ́n avion ka nɔ jɛ. Avion ma sɔ́ nɔ jɛ to ɖěvo mɛ nɛ́, Kútɔ́nu wɛ nɔ jɛ. Mǐ wá sú nǔ dó Kútɔ́nu, Xɔgbónu, Sɛmɛ, káká yi Glexwé. Bɔ mǐ lɛ́ wá kpɔ́n gbɔ sɔ́ yi Tɔ́rí, bó sɔ́ yi Alada, bó sɔ́ yi Zɛ̌ɛ bǐ lɛ́ɛ sɔgbe xá, bó ní fí énɛ́ mǐ sú hɔn dó. Mɛ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ nɔ fí. Hlɔ̌nhlɔ́n kpɛ axɔ́sú ɖó ɔ́, azǎn dó yě go. Mǐ nɔ te nú azǎn 15 ɖé ma sú kún nú nǔ énɛ́ ɔ́. Mɛ ɖokpó ma sɔ́ tɔ́n sín fí, bó dín ɖɔ émí xwe totaligbé tɔn ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛ e ka ɖo totaligbé lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ glá bó yi suúlu, bó nɔ dɔ̌n nú azǎn tɔn. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, mi mɛ e nyí akɔwé tɛnmɛ tɛnmɛ, ajɔ̌watɔ́ akwɛ́nɔ e ɖo fí bó nɔ nyí nǔgbóɖɔtɔ́ hɛ̌nnu mitɔn tɔn lɛ́ɛ, mi sɛ́ akwɛ́ dó yě, mi dó wɛn sɛ́ dó yě. É ka ɖɔ mɔ̌ kpowun wɛ mɛ, é gbɛ́ ɖɔ lé nǔɖuɖu ma wá Kútɔ́nu ǎ mɛ. É nyí teví nɛ́ wɛ a, gbadé nɛ́ wɛ a, ayikún nɛ́ wɛ a, ayoma mɔ̌to tɔn ná dó atin byɔ́ Kútɔ́nu bó sa nǔ fɛɛ. Amɔ̌ wǎ tlóló ɔ́, a sɔ́ dó vaxɔ nú azǎn tɔn, bó ɖa agban towe fó, nɛ́ ɖěvo lɔ ná dó to bó nɛ́ sɔgbe ɔ́, a lɛ̌ sɔ́ dó hǔn mɛ, bó ɖe we tɔ́n sín fí bɔ nǎ yi, bɔ ní ma da azɔn mɛɖé ó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ɖi nǎ. Mi ma dó é ka byɔ́ xɛsi ǎ. È se tó nú axɔ́sú wɛ ma gǎn. Un ka ɖi dódó ɖɔ mǐ ná se. È nǎ ɖɔ é ka nyí dotóo ǎ, bó ka ɖo azɔn xó ɖɔ wɛ. Nǔ e un byɔ́ mi kpowun, ní mi ɖi nǔ nú mì hǔn, mi ɖi nǔ xó e mi ɖɔ lɛ́ɛ. Mi ɖi nǔ nú mì ɖo gleɖiɖi hǔn, mi ɖi nǔ xó e mi ɖɔ ɔ́, ɖó gbɛ nɔ bó wa nǔ. Un byɔ́ mi ɖɔ mi bǐ ná nɔ lanmɛ ɖagbe jógúnjógún, bɔ mi ná wa glezɔ́ ɔ́.